Saya dari Bola Balai Jalan Nasional 8 Jawa Timur Bali, Marga yang bertanggung jawab pada kecamatan itu menyebabkan kita perlu koordinasi ulang. Jadi mau terlambat sedikit karena kita tidak ingin ini sudah kecelakaan, kita agak sembrono terjadi lagi. Ini lebih kurang bagus karena kita juga punya di target. Evakuasi juga harus cepat karena kami sudah menyiapkan bangunan penggantinya sini untuk bisa dimanfaatkan jalur lebaran. Ini kami punya waktu antara 1 sampai 1 bulan seminggu. Dalam ini hanya melakukan pemisahan truk yang dibawa untuk ngecek apakah ada korban jiwa. Itu malam ini. Besok setelah rapat itu baru kita diskusikan lebih detail yang pas mana. Berarti sekarang dihentikan Pak ya? Kenapa? Sekarang dihentikan gitu ya? Ya dihentikan sementara, tapi berjalan untuk memisahkan. Malam ini kerja kan Mas ya? Untuk tim siap untuk memisahkan truk itu. Paling tidak nanti sudah sepakat juga kalau sudah semua klop kemarin salah satunya truk itu kita potong sehingga menjadi agak ringan.